Meeqqat atuarfianni atuartitsinerup nalinginnaasup saniatigut atuartitsinermi ikorfartuiniartut namminersortut suliniuteqarlutik neqeroorusiorniarput, qanormita suleriuseqarniarpat. Aammattaaq angerlarsimaffeqanngitsut pillugit suliniuteqartoqarpoq, tamakkunannga suliallit maaneeqatigissavaguttaaq. Qeqertarsuaq tunngavilerneqarnerminiit aasaq manna ukiunik 250-inngortorsiortussaavoq, tamannalu aallakaatilerput naalerpat tusagaqarfigiumaarparput. Illeq sisamanngornermi apriilip ulluisa 20-anni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ja, tassa aallakaatitsivimmeeqatikka marluk siulliit tassa meeqqat atuarfianni ilisimasaqarluartuupput, tassaallutik Helena Broberg Berthelsen aamma Miillaaraq Lennert. Tamassi tamassa. Qujanaq. Helena, illit Nuummi Atuarfik Hans Lyngemi pisortaanikuuvutit aamma aqutsinermi ilinniarfeqarfinnilu ph.d.-ullutit, una ph.d. nassuiaateqalaassavara, tassaammat Den Pædagogiske Diplomuddannelse Danmarks Pædagogiske Universitetimi naammassisaq. Illit Miillaaraq, meeqqat atuarfiini nalilersuisarnermut ilisimatusarnikuuvutit ph.d.-eqarlutit. Tassa marluullusi ilissi namminersortutut meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut ikorfartorniarlugit maani suliniuteqarpusi. Unalu ilisarnaatissinni imaluunniit logossinni allaqqasoq: Atuarfinnik inerisaaneq, atuartut qitiutillugit aqutsineq, aqutsineq orniginartoq, taamatut allaqqasoqarpoq ilisarnaatissinni. Siullermik Helena, una suliniutigisarsi qanoruna aallaaveqartoq? Aallaaveqarpoq suli annertuumik soqutiginninnermut atuarfeqarfiit iluamik tunaartalersornissaat saannut suleqataanissaq. Aamma tassaniippoq misilittagarpassuakka, aamma uanga kisimiinngilanga tassani, Atuarfik Hans Lynge taavat tassani aallartikkatsigu nutaajuvoq, taavalu tassani pinngitsoorata atuarfiusup naakkutissai aallaavigalugit ilinniartitsisut, aqutsisuaqqat, meeqqanut tamanut susassaqartut, taakkuulluta iliuusissatsinnik sananikuuvugut, taamaalilluta toqqammavissaqarluta meeqqat iserpata atuarfimmut iserluarnissaat siunertaralutigu. Isumaqarpunga taanna pingaartorujussuusoq, patsisigalugu meeqqat ukua suliartortartut. Atuarfimmi atualeraangamik nuannaangaarlutik atuariartortarput. Atualerneq isumalerujussuuvoq. Kisianni aamma ingerlanitsinni takusarpagut meerarpassuit atuarumajunnaartut. Ilaasa nalugaat sooq issiassallutik. Ilannguit taaneqartarput eqqissiviitsut. Uffa ataatsimut isigigutsigit meeqqat naapillugit paasiumaarlutigit oqaloqatiginerani sunaana peqqutigalugu tassunga inisseqqasut. Pingaartorujussuuvoq meeqqat inissaqartinnissaat, meeqqat 25 klassit iluanni tamarmik piginnaaneqarput, tamarmik assigiinngillat. Ilai piginnaaneqarluartut, ilai aatsaat iluamik paasileraat atuarnerup silarsuaa. Meeraqarpoq aamma erloqisorujussuarnik atuarnermut arlaannik patsiseqarlutik isersinnaanngitsunik. Taava aamma ingerlaqqikkutta atuartut annerit aamma taakkuupput arlaatigut iluamik aallartikkaluarlutik aamma qataginnartartut patsisigalugu suna susorlu qanorlu nammineq akiussaaffik sumiittoq tigumminnginnamikku. Isumaqarpunga nunarput tamaat isigalugu suaaruteqartarpugut, amigaateqarpugut ilinniarsimasunik. Amigaateqarput takussallugu meeqqat inuusuttut atuarneq naammassigunikku inuiaqatigiinnut pulanissaminnut sakkussaqarluartut. Ila. Ja. Taanna uagut Miillaararlu oqaloqatigiissutiginikuujussuarput qanoq ililluta uagut qulaaniit takkunnata atuarfinnut pulalluta, atuarfiit qanimut suleqatigalugit, tassanilu akimmiffii aallaavigalugit assigiinngitsunik periusissanik saneqatigisinnaagatsigu. Ja. Ja. Miillaaraq, illit una atuarfeqarfinni aqutsinermi, una nalilersuinermi pikkorissaanissaminnik neqeroorusiasi itisililaariarukkit, qanoruna ittunik neqerooruteqarniartusi? Tassa Helena eqqaasaatut atuarfimmut isernavianngilagut naammasseriikkami nassarluta. Imatut siunertaqarpugut atuarfimmut isissalluta periarfissat pisariaqartinneqartullu aallaavigalugit tulluarsaalluta suleqatigissallugit atuarfiit kommunillu. Taamaammat oqarsinnaanngilagut qanorpiaq itisilivillugu tamaat eqqaasinnaanngilarput kisianni tassa taamatut suleriaaseqarniarpugut ornigulluta, suleqatiginnikkusulluta, kivitseqataarusulluta, tassa misilittakkagut aallaavigalugit. Ja. Una taava meeraq qitiutillugu, ila taanna aamma eqqaavarsi. Una meeraq qitiutillugu atuartitseriaaseq qanoruna ittuusoq? Meeraq qitiutillugu oqaasii taanna pingaartorujussuuvoq. Ila meeqqat imminnut ilisimaaripput. Aamma nalunngilaat suna pikkoriffigalugu, sunalu aamma pikkorluffigalugu. Aamma meeqqat nalunngilaat qanoq atuaqatigiit iluanni inissisimanertik. Iseraangatta klassimut atuartitsiartorluta. Meeqqat ataatsimoorsuit tamaasa, meeqqat 25 ataatsimut aalajangersimasumik qulequtaqarluta ingerlanniartarpagut. Taanna tamatigut kinguneqartarpoq meeqqanik erloqisunik, paasisaqaratik ilaatitaanatik. Suliassaq, pimoorussassaq, apuussimanngitsoq meerartatsinnut. Taanna qitiuneq isumaqarpoq, suliassaq sunaagaluartoq, aallutassaq. Ulluinnarni atuarfinni angusassat, taakkuussagamik meeqqamut ataasiakkaamut paasitinneqartut, sunaana aallutileripput, qanoq isumaqarpa una ingerlatassarput. Meeqqat inisseqartittariaqarput. Aamma taanna uagut atuarfik Hans Lyngemi misilittagaqarfigaarput annertoorujussuarmik. Aamma taanna toqqissisimanermik tunisisarami. Meeraq toqqissisimanngitsoq ilinniarniarnerminut killeqarpoq. Inuk inussiarnersumik tiguneqaruni, isertinneqaruni, aamma tassaniissaaq. Meeraagaluaruni, utoqqaagaluaruni, inuusuttunnguugaluaruni. Ja. Pingaartorujussuuvoq akariaqatigiilluni atuarfiup iluanut iserneq, kinaassuseq, meeqqap kinaassusaa, aallaavigalugu ikorfartortussaagatsigit, sinnattua inuunermini piviusunngortikkusutaa, angussallutigu taakkuulluta. Ja. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq alloriarfiit atuarfeqarfinni nalussanngikkaat taakkuulluta minnerni aajuku ukiumut angusassagut. Aamma qummut atuarfiup ittui tullersortai taakkuusariaqarput aamma pituttueqataasut, sulinissatsinnut ilusilersueqataasut, erseqqaarissumillu ikorfartuisut. Ja. Taassuma aamma iluaniippoq nalilersuineq. Ja, pingaaruteqartorujussuuvoq angusarissat ersarissut. Taavalu iluatsittut ersersissappata. Taava nalilersuinermi taakku paasineqarsinnaavoq sooruna iluatsittut. Iluatsissimanngippata sooruna iluatsinngitsoortut. Taamaasilluni aamma malittarineqarsinnaallutik aaqqiivigineqarlutillu. Ja. Uterfigeqqissavassi massakkut sinerissami atuartitsisartunut takusaqalaassagut. Tassa ilanngutassiami Sisimiuni maani takusaqassagatta sinerissamimi atuarfinni allani atuartut piginnaasamikkut ineriartornermikkut angusaqartarnermikkullu qanoq nalilersuiffigineqartarnersut paasiniarlugu Sisimiuni atuarfiup aappaa Minngortuunnguup Atuarfia paasissarsiorfigaarput. Minngortuunnguup Atuarfia 375-inik atuartoqarpoq. Atuartut tamaasa ataasiakkaarlugit malinnaaffiginiartarpagut. Atuartut ilaqartarput malinnaaniarnikut aporfeqartartunik, taakkulu maani atuarfimmi aamma naammattuugassaasarput. Malugisaqaraangatta atuartut allatut pisariaqartitsisut imaluunniit allatut ilikkartariaaseqartut. Taava iliuusissamik ujartuisarpugut. Assigiinngitsunik akisussaaffinni atorfillit taakkua suleqatigiilertarput. Taakkualu sapinngisamik pitsaanerpaamik ingerlaqqinnissaat iliuuseqarfiginiartarlugu. Meeqqat akisussaaffimmik tuniorarnerani. Iliuuseqarnermilu atuarfiup sannavia atorluarneqartartut ilagaat atuartorlu atuagarsorpallaanngikkaluarluni maani assassorsinnaavoq. Ingerlariaqqinnissamullu sannavik iluaqutigineqartartoq. Immikilligaanni najugaqaratta. Sanatitsisartoq Hans Jensen oqarpoq. Atuarniarnermikkut immaqa oqimaarsaraluarlutik, assassornikkut piginnaasaqalerlutik, tamakku imminut upperinermi annerusumik peqalerlutik, ilikkarnissaminnut atorluarsinnaasarpaat. Atuarusussutsimillu qaffassaataangaatsiartarluni. assaminnik atuillutik atuarfimmi periarfissinneqaraangamik aamma kinguneqarluartarpoq. Pilunnguaq Petersen atuarfimmi siunnersortaavoq, oqarporlu atuartut nalinginnaasumik atuarnermiit allatut sammisaqartinnissaannut iliuusissatik sanaqqaartaritik iliuuserisamillu nalilersuiffiginissaat pingaaruteqartoq. Iliuusissamik sanasimanngikkaanni nalilerneqarsinnaannginnamik. Iliuusissamik sananerit fagikkaartumik aamma saniatigut inuttut qanoq inissisimaneq ila inuttut ineriartornermut tunngasumik iliuusissamik sananeq. Taanna aamma pingaartittorujussuanngornikuugatsigu atuarfitsinni. Taakkua qanoq iliuuseqarfigineqarneri apeqqutaasartorujussuupput. Iliuuseqarfigineqartaraangata meeqqamut sunniuteqartarput. Sannavimmi sanaannartoqartanngilaq, meeqqap atuagarsoqqilernissaanut niaqorsulaarnissaq pingaartinneqartarmat. Soorlu naatsorsorlugit ima allatulluunniit iliorlugit suliarisimasatik, matematikkimi soorlu paasinninnerulersinnaasut. Assassornerinnaaviusinnaannginnami aamma atuagarsornertaqartariaqarami. Pingaaruteqarami unamminartoqarnissaa. Ila piginnaasatit suna tamarmi oqitsumik ingerlappat ilikkagassatit aamma killeqassapput, kisianni unamminarsinnaappat taavalu ineriartorfiuppat tassa taakku oqimaaqatigiississinnaagaangatsigit iluaqutaasarput. Atuartup immikkut sammisaqarnera malittariuartaramikku killiffia nalilersuiffigiuartarpaat atuartitsinermut nalinginnaasumut uteqqinnissaanut iliuuseqartussaagamik. Taava taanna aallaavigalugu ilinniartitsisoq atuartitsissutissanik aaqqissortarpaa pitsaanerusumik tassani pissarsinerunissaa anguniarlugu. Atuarnerup atuarfimmiinnerullu ilorrisimaarnartuunissaa minnerunngitsumillu aamma anitsiarfiit toqqissisimanartuunissaat pingaartuusoq Hans Jensen oqarpoq. Anitsiarfiit toqqissisimanartuugaangamik iluaqutaasarmat. Akisussaaffimmi tunillugit aamma. Soorlu eqaarsaartarfipput anitsiarfinni atukkiuttarparput atuartut nammineq aqussinnaasaata iluani. Aalatillugit aamma aalanerulernerminni nukissaqarnerulertutut nammineq nalunaarput. Iluarisimaarlugulu atuarfimmi inimik taamaattumik akisussaaffilerneqarnertik. Tassa pisinnaatitaaffeqarnertik nuannarisorujussuuaat. Atuartup piginnaasai ineriartornera angusassailu pillugit Minngortuunnguup Atuarfiani immikkut suliniutit kinguneqarluarsinnaasartut sulisuisa nalunngilaat iluaqutaasarnerallu takusinnaasarpaat. Isumaga naapertorlugu malugileqqavarput maani atuarfitsinni. Nalilersuinerup pitsanngoriartornera naapertorlugu. Trintestini angusat aamma pitsanngoriaateqarneri malugisinnaagatsigit. Ukiumiit ukiumut. Toqqissinerugaangamik aamma ilikkarsarnerat pitsaanerulertartut maluginikuuarput. Ja. Tassa taamaalilluta taama Sisimiormiut takusaqarfigitsiarpagut. Miillaara, uani ilanngutassiami ilaatigut oqaatigineqarpoq aamma inuttut inissisimaneq apeqqutaaqataasartorujussuusoq. Ilissi taamatut ikorfartuinissamik neqerooruteqarnissassinni taakkua inuttut inissisimaneq eqqarsaatigalugu qanoq ukkatarineqartiginissaa ilissi qanoq suliniarfiginiarpisiuk? Meeqqat inissisimaffiat imaluunniit, aap, ilinniartitsisut. Ja, meeqqat inissisimaffiat eqqarsaatigalugu. Tassa meeraq qitiutillugu atuartitsinermi soorunami taakku aamma eqqumaffigineqartarput meeqqap qanoq innera. Taava uani nalilersuinermi aamma eqqarsaatigalugu ila nalilersuineq isumalimmik ingerlanissaa soorlu meeqqat tassa misigiinnaavittassanngillat qulaaniit nalilersorneqarlutik. Meeqqat aamma atuarfitsip iluani akisussaaffimmi annertoorujussuarmik paarinnipput. Tassa ilinniarnissaq nammineq akisussaaffigivaat. Taava tassani nalilersueqataasarnissaa aamma pingaaruteqarpoq anguniakkat suunukua. Qanoq angussavaat, qanoq aqqut taanna ingerlassava. Ja. Uani aamma eqqaatsiarpaat aammagooq nalilersuisarlutik. Taama nalilersuissagaanni atuartumik qanoq suut eqqumaffigisassaappat? Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasara meeraqqitiutillugu ila. Massakkut nalilersueriaaseq qiviassagaanni nuna tamakkerlugu kisitsisinut aallaaveqartorujussuusarpoq angusat, klassi tamaat isigalugu imaluunniit atuarfilluunniit tamaat isigalugu, kisianni una isiginiarneqarnerusariaqarpoq meeraq ataasiakkaarlugit, atuartut ataasiakkaarlugit qanoruna angusaqartut. Soorlu Sisimiuni aamma taanna eqqaavaat, pilersaarusiortarneq meeqqamut tunngasoq taavalu taanna atuartitsinermi pilersaarusiornermi ingerlaqqittartoq. Ja. Helena, una atuartitsinermi issiaannarluni, ila meeqqat issiaannartinnagit aamma arlaatigut assassortilaarlugit aamma pineqartarnissaat, taanna meeqqamut qanoq iluaqutitaqartarpa? Isumalerujussuuvoq taannartaa. Uagut aamma inersimasuugaluarluta taanna sumiluunniit ilinniartuugaluarutta malunnartarpoq tusarnaaginnarneq qanoq aamma kinguneqartartoq, tassa akisussaassuseq milligaluttuinnartarmat. Una akisussaassutsitsimik alliartortitsiniarutta meeqqat akuutittariaqaratsigit. Meeqqat atuarnermini taanna oqariartuutaa killiffia nammineerluni saqqummersinnaanera aamma taanna aallunneqartariaqarpoq. Eqqarsaatigalugu Sisimiuni taamatut suleriarnerat torrattorujussuuvoq assassornerit isumallit. Ila matematik aap pappiliaavoq atuagaapput, kisianni aamma meeqqanut taamanna paasinninniarnerannut sivisunerusumik piffissaq atugassaappat taava soorlu ajukua qamusiorput, ila aamma taakkua equngavallaassanngippat uuttuutaa ilumoortariaqaramik. Taanna soorlu piviusumik aallaaveqarneq isumalerujussuuvoq. Kisianni aamma una apeqqusertariaqarpoq. Meerannguit taamannak immikkut pikkorissaraanni taava utertarput klassiminnut. Taava aamma tassani klassimi ilinniartitsisoq 24 meeqqat piareersaasioreerlugit aamma taanna isertussannguaq meeraq pikkorissarnikuusoq aamma isertittussaavaat. Ila tassani isumaqarluinnarpunga tamattaalluta takusinnaallutigu ilinniartigut inuup ataatsip taakkua meeqqat tamarmik piinnaanerat nammassinnaanngilaat meeqqat akisussaaqataatinngikkutsigu. Meeqqat taagutsigit kisimiinngillat, angajoqqaaqarput. Angajoqqaat qanimut suleqatigaagut. Taanna atuarfimmi periusissaq isertinngikkutsigu piffipput qataginnassooq. Ammasumik oqaloqatigiinneq, ammasumik imminerisamik isumaqatigiinneq ingerlanissamut. Taanna pingaaruteqartorujuuvoq toqqissititsisarmat meeqqanut taakkununnga pineqartunut. Aamma assersuutigiinnarlugu massakkut 10 procent immikkut atuartitaapput nunarput tamakkerlugu ullumi. Assorujussuaq taanna qamuuna apeqqusernarpoq. Qanoq ililluta taanna tassunga killittugut. Atuartitsineq qanoruna ingerlakkatsigu. Taamanna meeqqat immikkoortillutigit atuartilerigut immikkut atuartitassatut. Ja. Uagut tassa aamma taanna passukkusutarput. Patsisigalugu immikkut atuartitsinermi meeraq iseraangami aamma klassimi nalinginnaasumut utertinnissaa isumagisussaavarput. Ja. Taavalu 10 procent amerlapput. Ja. Aamma tupiginngilara, tassani inklusion taanna taaneqarnikuusoq meeqqat qanorluunniit inuunerminni killiffeqartut, klassiup nalinginnaasunut isertinneqarnikuupput. Suliarujussuuvoq taanna nalunngilara, tamatta aqqusaarnikuuarput. Kisianni meeraq erloqisoq, meeqqanut taama amerlatigisunut isertikkaanni erloqinera peernaviannginnami. Ja. Annertusissooq patsisigalugu pilersaarusiorluakkamik iliuuseqanngikkutta tassani meeraq qitiutinngilarput. Ja. Ja. Atagu avannaatungitsinni tusagaqalaarnikuugatta maanna kujavartilaarluta takusaqalaassaagut, uterfigeqqissavassi. Tassa maanna ilanngutassiami takusassatsinnik Qaqortumeersumik takusaqassaagut. Immaqa tassami inuiaqatigiilerinermi kandidatip Louise Koldby Christensenip 2013-imi ilinniartitsisutut naammassisup ullumikkut ilinniartitseriaaseq misissuiffigisimavaa. Nunatsinni ilinniarnertuunngorniarfinni meeqqat atuarfiinnilu ullumikkut ilinniartitaaneq tulluarnersoq pillugu Louise Koldby Christensenip misissorsimavaa. Nunarput ilaa assigiinngitsorpassuarnik peqarami nunatta pissarititaa. Taava issiaannarnerulluni atuaannarnerullit ilinniartitsisarneq soorunami apeqquserneqarsinnaasutut uanga isigivara. Immaqa tulluarsarnerineqarsinnaavoq soorlu meeqqat atuarfianni assersuutigalugu nunamik atuinerinikkut. Ilinniarsinnaavaa soorlu nunarput soqarpa, timaani soqarpa, suna atorsinnaavarput. Nammineq pilersorsinnaavugut qanittut. Soorlu meeraanerminngaanniit tamakku ilanngunneqarsinnaavoq. Nunani allaninngaanniit pilersorneqaannavissanngikkutta. Ilinniartitaaneq qanoq issanersoq takorloornera aperaara. Tassa takorloorpara assersuutigalugu immaqa misissorneqarsinnaapput fagit ullutsinni tulluarunnaarteqarnersoq. Taava immaqa taakku taarsersorlugit nunamik atuinerinermik. Pinngortitamik imaani atuinerinermik. Soorunami GU-ni soorlu pisariaqarpoq aqutsisoqarnissaa. Kisianni aamma immaqa GU-ni tulluarsarneqarsinnaapput. Nunatsinnut tulluarsarlugu soorlu aalisagaateqaqaagut, nunarput aatsitassaqarpoq. Assigiinngitsunik naasut, pilitat assigiinngitsunik peqarpoq, immaqa taakkununnga tulluarsaasoqarsinnaavoq. Allamik aamma takorluugaqarpoq. Taava immaqa aamma takorloorsinnaavara siunissami maannakkut meeqqat tuluttut oqaluttorujussuupput. Taava naggueqatitsinnut immaqa suleqateqarnerisinnaanerisugut. Naggueqatigut arlaatigut assigeqigatsigit, illartariaasigut, pissusigut. Oqalunnitsinni nipikinnerulluta, eqqissisimaneri. Suleqateqarsinnaaneq takorloorsinnaavara. Louisep atuartitsinermini qallunaat kalaallillu kulturiat assigiinngissutaat atuartitsinermini malugisarpaa. Kulturikkut assigiinngissutsit malugisinnaasarpakka. Soorlu ila qallunaatuinnaq napajaarmat ingerlasarpoq. Taava qallunaat aamma periusiat kulturiminnut allaanerusaramik, nipituumik oqalunnerusarput amerlasuut. Tassami firkantinngortillugu aalanerusarput. Taava atuartunut aamma immaqa kalaallit eqqissisimanerullit, maannakkumiinerullit, eqqarsarpallaartorsuunngilaat ukiut tallimat qaangiuppata sunngussavat, ukiut qulit qaangiuppata sumiissavat, ila taamaappallaanngilaat qallunaatulli. Siunissaq qanoq takorloornerlugu ima eqqaavaa. Meeqqat atuarfianni takorloorsinnaavara immaqa meeqqat aalanerusut. Klassit allaanerusinnaapput. Issiatitaaginnavinngitsut. Tassami amerlanertigut ila issiasariaqartarami fagerpassuasinni. Taava taanna takorloorsinnaavara allanngoriartulissasoq. Takorloorpara allanngussasoq. Ja. Taavalu nunatsinni pinngortitami atuinerit. Ja. Ja, Miillaara, una Louisep oqaatigisaa pinngortitami atuinerunissaq. Tamanna qanoq periarfissaqarfiutigiva meeqqat atuarfiini? Tassa una Louise eqqartugaa, meeqqat atuarfiat qanoq tulluartiginersoq uagut inooriaatsitsinni. Taanna uanga ilisimatusarlunga aallartikkama aamma eqqarsaatiginikuuara. Firsikkunnilumi akisussaaffik tigunikuuarput meeqqat atuarfianni. Taamanilu tulluarsarniarsaralugu uagut inooriaatsitsinni, kulturitsinni, oqaatsitsinnullu. Taava massakkut, kiisa massakkut killippugut sulilu tassa oqaatigivaa tulluanngitsoq. Taava taanna ila apeqqut qanoruna tulluarsaasinnaasugut, qanoruna immitsinnut aallaavigaluta meeqqat atuarfiat ilusilersorsinnaagakkit. Tassaniittorujussuuvoq aamma soorlu avataaniit aallertarpugut, immaqa konsulentit imaluunniit aaqqissuusseqqinnerit aallaaveqartarput amerlanertigut avataaniit. Taava taanna nunatsinnut qanoruna tulluarsarniartoq. Tassaniittorujussuugami soorlu sinaakkutit pitsaapput massakkut aamma kisianni taanna atuarfinni ataasiakkaanni, klassinni ataasiakkaanni qanoruna atuutilerniarneqartoq. Tassaniittorujussuugami apeqqut. Taavalu una pinngortitaq aallaaviginerullugu atuartitsisinnaaneq tassaniittorujussuugami aamma tigussaasumik atuartitsineq. Taavalu tassa atuarfitsialaa iluani periarfissalaa ammasorujussuupput, kisianni taanna akornaqarnissaa periarfissat taanna tassaniikkami apeqqut qanoq ililluta taamatut ingerlalersinnaava. Ja. Helene, tassa una atuartitsinni tassa nunatsinni tamarmi atuarfeqarfinni ila sinaakkuteqarput ukua, inatsiseqareerpoq qanoq ilinniartitsisoqassava ukua anguneqassapput assigiinngitsullu. Kisianni taakkua tassami periarfissat iluani qanoq soorlu assersuutigalugu uani Louise taakkartugai pinngortitami atuineruneq, kulturitsinni atuineruneq. Taakkua iluani qanoq periarfissaqartigiva, qanoq atorluaasoqarsinnaava? Periarfissaqaqaaq. Uanga soorunami misilittakkakka atuarfik Hans Lyngemi, soorunami taakku uterfigissavakka. Tassani pilersaarusiornermi ukiumut angumerisassat taakkua pinngitsooratta meeqqat tiimit taakkua angumerisassaat ilinniartitaanerminni taakku aallaavigalugit piareersaasiortarpugut. Tassani assersuutigiinnarlugu naturfag nalunartorujussuuvoq. Ila. Aana uagut atuarfimmiit anigutta nuna, ila, kuuk, eqalugat, uumasuaqqat, sorpassuit aasinnaavagut. Kisianni isumalimmik taamatut atorniarutsigu uagut pingasuulluta tassani aqutsisuugatta ilinniartisuullutalu piareersaqatigissavagut meeqqat akiuussaaffeqassapput, kia taakkua uumasuaqqanut katersugassavut isumagissavai, sooruna katersarniarigut. Ila isumalersuisariaqarpugut taamaalilluta meeqqat akisussaaffimmik tuniniarutsigit. Sisimiut aamma taamaaliorput. Aamma una isumaq taamannak nunatsinni uagut piffipput, kulturerput ileqqorput, atornerullugu ingerlasoqarsinnaavoq. Sutigut tamatigut uagut misilittagaraarput atuarfik Hans Lyngemi sunannguugaluarpat, sunarsuugaluarpalluunniit, meeqqamut tunniutinnginnerani nalunaarutigisaripput avataaninngaanniit pulaartitsilluta ataatsimiitteqatigalugit apersuilluta sorpassuarnik iliuuseqaqqaarluta suliaq aallartittarparput. Taava tassa meeqqap sulerusussusia, meeqqap ilinniarusussusia taamaalluta ikittaqatsigu. Taavalu taamaalilluta alliartortissinnaallutigu. Tassa taanna meeqqap piginnaaneranik alliartortitsineq ilinniarusunneranik aallaaveqartoq tassaniippoq tigummiuagassarput arsaq. Alliartorfinni, ikaarsaarfinni, alloriarfinnullu pinissamut. Ja. Isumaqarluinnarpunga, isumaqataaqaanga taamannak oqariartuutinut. Kisianni tassami sinaakkutissat utaqqiinnarnagit periusissanik peqarpugut. Atuarfiit ingerlataqareerput. Taannaana projektitut ingerlannissaat. Meeqqat nikuillutik takutittarpaat suliatik, angajoqqaarpassuit tusarnaartut, nikuillutik oqaluttuarsinnaallutik, slidesilersorlutik, assigiinngitsorpassuarnik sulisarnikuupput. Tassa tamakkua uagut eqqarsaatigalugit periusissitta iluanut aamma iliorarnikuuagut. Imannak tigussaasunngorlugu kisianni atuarfik, atuarfiullu piffia naapillugu suleqatigalutigillu. Oqaaseqatigaagut, ileqqugut nalunngilagut, misilittagaqaqaagut, taamaattumik uagut taanna ataallimi periarfissaagaluarpat maani takuteqattaassagaluarpagut eqqarsaatigut. Ja. Kisianni tassa piareeqqasorujussuuvugut aamma una eqqaanngitsoornianngilara atuarfik iseruminartoq, inussiarnersoq, kialaartoq, pingaaruteqartorujussuuvoq ittup, ningiup, tamarmillu tassani oqartussaasut meeqqanik ulluinnarni naapitsisartut. Ilisimmaarissallugu, meeraalluniuna mersernartorsuaq inummik annuttumik naapitaqarluni. Ja. Aamma kisianni annunneq imaanngilaq ersinartoq, imaaginnarpoq ataqqeqatigiinniarutta paasisariaqarparput aana killissarititaasoq. Atuarfimmi aajukua ileqqugut. Meeqqat tamarmik tamarmik 500 meeqqat taamatut tunissagutsigit naqqaniit taakkuullu suleqatigiittariaqarpugut. Ja. Tassalu uagut tassani eqqartukkatsinni piareersaatitta tamakkua aamma ilagaat. Aap. Miillaaraq, illit una suliniutisinnut tunngatillugu naggataatigut uani neriuutitit nunatsinni atuarfeqarfiit eqqarsaatigalugit neriuutitit suuppat? Neriuutikka. Tassa neriuppunga atorluarneqassasugut. Tassa kivitseqataarusoqaagut. Isumaqarpugullu piginnaasagut atorluarneqarsinnaasut. Neriuppunga immaqa ukiut qulit qaangiuppata tassa meeqqat atuarfiat ataatsimut isigalugu siumut aallariarsimassasoq annertuumik. Helena, illimmi naggataatigut qanoq neriuuteqarpit? Uanga neriuutiga uaniippoq meerartatta siunissaq tamatta qulakkiissallutigu immikkut atuartitaagaluaruttaluunniit imaluunniit pikkorinnerpaalluta atuarfiup iluaniikkaluarutta inissaqartitaaneq. Tassani uanga taarusuppara meeqqat taama amerlatigisut iluanni, meeqqat erloqisunut ilinniartitsisut piffissartik atortartorujussuuaat, taakkulu uku pikkorissuit namminneq suliniarlik. Taanna qimattariaqalernikuuarput, isumaqarpunga aamma neriuutigaaralu. Taanna agguluttunik periarfissiineq. Taanna angiumaarlutigu. Tassaammammi taanna nukittorsaasoq meerartatsinnut inuusuttortatsinnullu. Taavalu aamma meeqqat, una massakkut atorneqartorujussuaq meeqqat meeraqatiminnut ajortumik pinnittut. Isumaqarpunga aaqqissuisussaapput meeqqat iliuusissaminnik. Uagut tunuliaqutaalluta. Aamma tassani naliliisarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Ataasiarluta nalilertikkutta imaanngilaq tassa taamaattuusugut. Meeqqat tamarmik kukkusarput. Meeqqat tamarmik alloriarnerminni misiliisarput. Naapitsigit tassani, tassa uanga uummateqarfikka. Eqqartukkat nuannerluinnarput, Helena Broberg Berthelsen aamma Miillaaraq Lennert. Qujanarsuaq maani pulaarsinnaagassi, siunissami iluatsitsilluarisi. Qujan. Qujanaq. Maanna sammisamut allarluinnarmut saassaagut, tassa angerlarsimaffeqanngitsuuneq eqqartussaatsigu. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut atugassaqartita pillugit sammisaqannginnitsinni maani sammisassatsinnut tunngatillugu maani pulaartoqarumaarpugut. Tamannali pitinnagu Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsunut tunngasumik takusaqaqqaassaagut, tappavanimi angerlarsimaffeqanngitsut 8 procentii kalaaliupput. Tamanna saqqummiunneqaqqammersoq VIVE-p, tassa Danmarkimi Det Nationale Forsknings- og Analysecenter for Velfærdip angerlarsimaffeqanngitsut pillugit nalunaarusiani atuarneqarsinnaavoq. Kalaallit ilaat nunatsinnit Danmarkiliartarput inissaqaratik. Tamakkununnga sullissisoq Tunguttaq Larsenip apersugaa maani pulaartoqartigata takusaqarfigissavarput. Ja, uanga Priya, ima qanormaa ataatsimiigiartulersugut una peqatigiiffik SAND, angerlarsimaffeqanngitsut kalaallit pillugit. Ima qanoq iliorlugit ikiussanerlugit ima qanormaa imaattorlu nalunannginnersiorlugit ima ajornakusoornermik nunatsinninngaanniit maanga nuulluni kulturchokkerlunilu aamma pilluni saaffiginnissarpassuit ungasittut sumi tamaanga, innaartortarfii sumi tamaanga, tamaasa tassa taakkua pillugit sullikkatsigit kalaallit. Ukiut 31-ssaat Københavnimiippunga. Ima atuartuinnaraluarpunga qitiaq napigakkut atuarnissara pillugu tamaaniiginnaraluarama. Taava Københavnimi inissippunga initaarlunga atuarlunga suli. Taamanikkut allagarsiuvunga Namminersornerulertussat Oqartussaaninngaanniit ukiut marluk iniga pigereersimagakku atassutaarullunga nunatsinnut. Ja, ulluinnaavoq massakkut. Aqqusinermut tunngasoqilussuuvunga, aqqusinermiunut ukua kalaallit sullinniarsarigikka. Tassa allatut ajornaqaaq. Ajornakusoornermik, ajortut qaninnermik, ima inuit aamma suli fordomme og racisme og taamaakkami iluarsiniagassarpassuit finjustere, aappi. Ja. Uunga sumut naalagaara ilakkalu ilagalugit tassa ataatsimeersuariartulerpugut ila oqaaseqarsinnaasunngorluni aqqusinerminngaanniit immaqa avatangiisiminngaanniit asuli naalakkersortiinnarnani aamma aqqusinerminngaanniit oqarsinnaalluni. Hej, una uumma ajorpoq, una uumma ajunngilaq, una ila iluaqutaaqaaq aamma pitsaaqaaq, sullitagut pitsaaqaat, sulisitsisigut pitsaaqaat. Ja. Ja, taamaalilluta tassa Danmarkimi angerlarsimaffeqanngitsut paasisaqarfigereeratigit Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut massakkut atugaat sullissinerlutik saassavarput. Eqqartuinissatsinni tunngatillugu pulaartugut marluk aakkua tassaasut siullermik Nuummi Kofoeds Skole forstanderia Charlotte Ludvigsen aamma Kommuneqarfik Sermersuumi angerlarsimaffeqanngitsunut sullissisoqatigiinni sulianik ataqatigiissaarisoq Unni Holm Dyreng, tamassi marluullusi. Siullermik Unni, ilissi kommunimiit angerlarsimaffeqanngitsunik sullisseriaasersi qanoq ingerlasarpa? Tassa sullissinerput aallaavigivaa suleqatigiinnerput imatut paasillugu aqqusinermik sullissisoqarpugut, sullissisoqatigiit taavalu angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianni taakkunanilu handleplaninik aallaaveqarlutik. Immaqa uani taava Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut suut maanna inissisimaffissaappat? Angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfii immikkoortortaqarfiit pingasuupput. Taavalu aamma containerini 20-nik inissaateqarluta. Aap. Aa, taqqalaat, mikrofoninnguaq qaminngasoorpoq. Sialertat, ajunngilaq, ikinnerani sialertat aperilaassavara. Illit sialertat, angerlarsimaffeqanngitsunut uani Kofoeds Skole-mukartartunut suut ilissi neqeroorutigisinnaavisigit? Ja, tassa Kofoeds Skolep tunngavia pilersinneqarnerani tassaavoq imminut ikiorsernissamut ikiorserneqarnissaq, aqqutissiuunneqarnissaq. Kofoeds Skolep tunngavigivaa nammineq inuiaqatigiinnut appakaateqqikkiartornermi, suliffeqarfinnulluunniit appakaateqqikkiartornermi ikorfartuiffissaq, ilitsersuiffissaq, qanoq imminut isumagisinnaavunga, qanoq ullaakkut makittarneq, immaqaluunniit ataavartumik soorlu paarsineq, suliffimmi qanoq sungiusarneqarsinnaava, immaqaluunniit suut immaqa atuagarsornermut tunnganngikkaluarlutik kisianni sanaveqarpugut assigiinngitsunik. Sanalunnerusinnaavoq qisunnik. Taava illumut nutaamut nuunnikuugatta ujaqqanik aamma sanavi piareertussaavarput. Mersorneq ingerlanneqarsinnaavoq, sapangaaqqat, qalipaanerit assigiinngitsut. Tassuunartaatigut nammineq inuttut suut pikkoriffiginerlugit misilittaalluni ujartuiffigineqarsinnaavoq. Aammali takananiittarnermi sanavinni taamatut suliaqartarneq ingerlanneqarsinnaallutik. Taava aamma igaffeqarpugut angerlarsimaffeqanngitsut immaqaluunniit atuartuutigut takananiittartut iganermik ilitsersorneqartarput, igaffinnik atortunik atuisinnaanermut taavalu soorlu opskrifti malillugu igasinnaanermut. Taakku saniatigut aamma inuttut ineriartorneq. Imaassinnaavoq kama aqussinnaanissaanut immaqaluunniit sassarsinnaanermut sungiusartinneqartarnerit, computerikkut ilitsersorneqarnerit, pikkorissarneqarnerit, qanoq maililiortarpat, qanoq e-boksiliorsinnaavunga. Taavalu aamma taakkua saniatigut nalukkiartitsinerit, sisorariartitsinerit, immaqa uani pingaarnerpaarpaavoq angerlarsimaffeqanngitsut inuiaqatigiinni immikkut ikiorsertariaqartutut inissisimasut ikorfartorneqarnissaat socialrådgivereqarpugut, siunnersortissinnaapput, inuit namminneq pisinnaatitaaffitik pillugit qaammarsarneqassapput, taavalu aamma suliassaat pingaarnerpaavoq, tassami myndighedinut, pisortanut tatiginnileqqinnissaannut aamma aqqutissiuullugit, qanoq saaffiginnissappat, suut pisinnaatitaaffigivaat, ilagineqassappata ilagineqarlutik. Tassa annerpaartaa immaqa suliassarput tassa taannaavoq, kisianni pingaarnerpaaq aamma taakkunani unaavoq ullormiit ullormut uumaniarneq. Soorlu nerisassaqartinneqartarput, uffarsinnaapput. Kisianni aamma nammineq Taakkuninnga Kofoedskolep pigisaanik atuisuussagunik aamma tunniussaqassapput. Namminneq illup iluani suliassanut, asaanermut, eqqiaanermut, aamma suliassaqartinneqartarput. Taava nerisassanik aamma tunisittarlutik ullaakkut ullueqqanullu. Tassa taanna Kofoedskolemi pilersitsisuusoq, ukiut 95 qaangiummata. Tassa taanna periuserivaa pissaguit illit aamma nammineq tunniussaqassaatit. Ja, Hans Christian Kofoed taanna periuserisimasaa. Suu. Ja. Unni uani mikrofoni aatsaat qaminngasoormat apeqqutikka uteqqilaassavakka uani kommuniminngaanneerputit illit. Una angerlarsimaffeqanngitsunik sullisseriaasersoq eqqarsaatigalugu qanoq ingerlasarpa? Tassa aallaaviusarpoq handleplaniliorneq. Taannalu oqarnittut aallaavigalugu iliuusissat assigiinngitsut attaveqaatillu atorlugit sullissisarpugut. Ja. Taava imaluunniit uani Nuummi angerlarsimaffeqanngitsunut suut inissisimaffissaappat? Angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfeqarpoq. Taavalu aamma angerlarsimaffeqanngitsunut najugaqarfeqarpoq. Angerlarsimaffittaarnissamut sungiusarfinni taaneqartartunik. 20-nillu inissaqarluni taanna. Ja. Taava aamma paasivara agguataar tassami, ukiut eqqarsaatigalugit aamma agguataaqasut, qanoruna taanna paasisariaaseq? Tassa imaappoq, angerlarsimaffeqanngitsunut unnuisarfik pingasunik immikkoortortaqarpoq. Taakkulu ukiui malillugit inissitsiterisarluta imaappoq. 18-ininngaanniit 29 ukiulinnut immikkoortortaqarpoq. Taavalu 30-ninngaanniit 55 tikillugu, 56-ininngaanniit 65 tikillugu. Taavalu aamma arnat, taakkua aamma immikkut inissinneqartarlutik. Ja. Sunamita tunngaviua taamannak immikkuutitaarlugit inissiissorneqartarnerannut? Tassa suleriusissaq ersarissarumallugu. Eqaannerusumik sullississagutta aamma akulerippallaartinnagit inissittariaqaratsigit inuppassuit unnuisarmata. 96-inik katillugit inissaqarput. Ja. Sialorta, uani Kofoeds Skolemukartartut eqqarsaatigalugit, taakkua soorlu inuunermikkut qanoq inissisimasut Kofoeds Skolemukartarpat? Tassa assigiinngitsorujussuupput. Kofoeds Skolemukartartut ukiui tassaakkajunneruvarput 20-ninngaanniit 70-it tungaanut ukiullit. Taakkuuppullu inuuniarnerminni immikkut ikiorserneqartariaqartut, aqqutissiuunneqartariaqartut. Ilai siusinaartumik suliunnaarnersiuteqarput. Førtidspensionistiupput. Immaqaluunniit suliffeqanngitsuupput. Immaqaluunniit tarnimikkut arlaatigut napparsimasut. Tassa taakkuukkajusarput ulluinnarni, kisianni aamma ukoqarpoq ataatsimoorfeqarusullutik takananiittartut immaqalu aamma suliffeqarfinnut arbejdsmarkedimut appakaaqqinnissaminnik, ja, uninngagallartut tassunga alloqqinnissaminnut. Ukiumikkummi nikingassusaat, uku angerlarsimaffeqanngitsut eqqarsaatigalugit, nikingassusaat illit qanoq maluginiartarpiuk? Tassa soorunalimi ukiui inuusuttortai taakkua piginnaasaqarnerusarput. Kisianni aamma malunnarpoq oqimaassiartortut, ukua soorlu tarnimikkut nappaatillu eqqarsaatigalugit oqimaassiartorput. Kisianni ukiui eqqarsaatigissagaanni tamarmik assigiinngitsunik piginnaasaqarput, aamma pikkoriffeqartorujussuupput, ilai qalipaanermut, immaqaluunniit ilai sanalunnermut, ukiui apeqqutaanngikkaluarlutik. Kisianni aamma malugisinnaavarput inuusuttut amerlatsikkiartorput. Ukuuppullu illoqarfiup avataaninngaanniit nutserarnikut. Immaqa inissaqarnatik, suliffissaqarnatik, nuuginnarnikut, kisiannili aamma ukendt adressemut, tassa adresseqanngitsunut adressetaarsinnaanngitsut. Taava tassaniippoq unnuisarfimmik atuisuusinnaanngillat, immaqaluunniit pisortat ikiorsiissutaanik pisartagaqarsinnaanatik, pissutigalugu taakkunani pisartuussagaanni adresseqartariaqarpoq ukendt adressemik, soorlu unnuisarfimmik eqqarsaatigalugu. Soorunami kinaluunniit pisortat ikiorsiissutaanik pisinnaavoq. Kisianni tassa maani adresseqanngikkuni kommunitsinni Taava systemimiipput tassa taakkua kiggigusimasut inatsisit iluani. Taakkuupput ullormiit ullormut inuuniarnerminnik assoroortut, aqqutissiuisut ila nerisaqarnissaminnut sumimmi taava sinissaanga ila. Aamma taamaattut, taama malugisinnaavagut taamaattut nunarsuaq alla assigalugu illoqarfinni annernuut nutserartut assigalugit aamma maani taamaakkami. Taamaattumik ukiut kinaluunniit kommunimi allamiinnuuttoq ukiut adresse taaginnarsinnaaneq ajorami. Soorlu maani Kommuneqarfik Sermersuumi Paamiuniit Tasiilamiit Ittoqqortoormiuniit imaluunniit nunaqarfittaaninngaanniit maanga nuukkunik ajornarneq ajorpoq ukiut adressemiit ukiut adressemut. Adresseqanngitsunut allatsissallutik. Kisianni kommunimi allaniit nuukkunik taanna ajornartorujussuuvoq. Taamaattumik malugisinnaavarput massakkut atuisutsinni aamma ilaqarput taamatut inissisimasut alloriaqqinniaraluarlutik, inatsisit iluanni killinganni kiggiguteqasut. Unni una Kommuneqarfik Sermersuumi suliniutigisarsi aamma Housing Firstimik taaneqartartoq. Taanna nassuialaarsinnaaviuk sunaana? Aappi, imatut paasisassaavoq taaneratut ila inigisaq siulliullugu. Kisianni kommuneqarfitsinnut suliassaq tunniunneqarmat, suliakkiissutigineqarmat, tulluarsartariaqarsimavarput ima isillugu suliffeqartariaqarput aallaqqaasiullugu. Immaqaluunniit ilinniakkamik aallartitaqarlutit, aallartitaqareersimanngikkuit. Una imaattoq. Siulleq tassami aallarniutaasoq killormuulaarami ila tassa imaappoq. Illu siulliullugu taava sukkut arlaatigut ikiugassaaguit, katsorsagassaaguit, nukittorsagassaaguit inuttut, tassa taakkua siulliuttaraluarpaat nalinginnaasumik. Kisianni uagut suliffik ilinniagaqarnissarlu salliutissimavarput. Ja. Taava uani soorlu Kommuneqarfik Sermersuumi angerlarsimaffeqanngitsut pillugit suliaqartut soorlu assersuutigalugu Kofoeds Skolekut. Taakkua ilissi kommuniminngaanniit qanoq suleqatigitigisarpisigit? Tassa ulluinnarsiutigivarput, sullitarput aallaavigalugu. Sullitagut sumi tamaaniittarami imatut paasillugu Kofoeds Skolemi aqqusinermi suliffeqarput aamma, taava imatut suleqatigiippugut attaveqatigiittarluta. Taavalu aamma aqqusinermi sullissisoqatigiit atorlugit, attaveqatigiittarluta. Tassa imaaginnarpoq, uagut Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit suliagut, suliatsinni atortorivagut Kofoeds Skole, napparsimaveqarfiit allallu pisariaqallit, atsami pisariaqartitagut sullitagut aallaavigalugit. Ja. Una, ja, aatsaat eqqaatsiakka angerlarsimaffeqanngitsunni sullissisuugassi taavalu angerlarsimaffeqanngitsut ila sumi tamaaneerparput. Qanoq ilissi attaveqariaaseqarpisi taava arlaat nassaariniaraangassi? Tassa oqarnittut sullissisoqatigiinnik sulisoqarpugut kommunitsinni, taakkulu aqqusinerni sullitassatsinnik sullitatsinnillu ujartuisarput. Taavalu aamma uummateqarfimmik ammaaqqammerpugut marsip 23-ani. Taanna orniguffigineqarsinnaavoq, arlaatigut pisariaqartitaq aamma naapertorlugu aallaavigalugulu. Tassani aamma handleplaniliortoqartarpoq allatigullu ikiorsiissutissanik ikiuisoqartarluni. Massakkut TV-kkut immaqa isiginnaartarpoq angerlarsimaffeqanngitsunik maani Nuummi eqqarsarlutillu ikiorneqarusunnaq qanoq iliussaanga, qanoq iliussappat? Tassa soorunalimi sianertoqarsinnaavoq, ulloq unnuarlu telefon ammavoq 58 79 24. Tassa sullissisoqatigiinnut. Tassanilu innersuussisinnaavugut, assersuutigalugu oqarsinnaavugut angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfianut periarfissaqarput saaffiginninnissarnut oqaluttuullu sumiinnersoq. Aamma tamakkuninnga atortorissaarutinik oqarasuaatinik assigiinngitsunillu peqanngikkaanni uummateqarfiliartoqarsinnaavoq, ulluinnarni qulingiluaniit marlunnik ammasarpoq. Taavalu aamma nalinginnaasumik imaat, qanormaanna socialeqarfimmut saaffiginnittoqarsinnaavoq ammanerisa nalaani. Taavalu aamma aqqusinermut sullissisoqatigiinnut eqqumasoqarsinnaavoq, eqqumaffigineqarsinnaapput taakkua. Taavalu ornillugit, oqaloqatigalugit. Ja. Charlotte, aamma ila naggataatigut Kofoeds Skole sumiippa? Kofoeds Skole Industrivej 20-miippoq. 2B-miinnikuugaluarami aqquserneq aallartinnagu. Aap. Taava isuannuunni. Taava taqqamunga suli ilummukaqqilaalerluni. Ja. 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 Angerlarsimaffeqanngitsuuneq imaluunniit angerlarsimaffeqanngitsuuneq suliat nutungatillugu pulaartugut Charlotte Ludvigsen aamma Unni Holm Dyring Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit taavalu Kofoeds Skoleminngaanniit. Qujanaq unnuk manna maani pulaartuusinnaagassi, iluatsitsilluarisilu. Ja. Qujanaq. Qeqertarsuup tunngavilerneqarneranit ukiut 250-iusut qaangiuttut nalliussiniarlugit aasamut juulip qulinganiit nalliuttorsiutigineqartussanngorpoq. Taannalu massakkut unnuk manna aallakaatitsinitsinni naggasiutigissavarput. Toqqaannartumillu attaveqarpugut taavunga, tassa Qeqertarsuarmi Sunngiffimmi pisortaq Simigaq Heilmann. Aluu. Halløj. Hallo, hallo. Ilissi taavani qanoq ippisi? Ajunngilagut, friskersuuvugut tassami. Ajunngilaq. Aap, taali qujanassusia. Tassa ukiut 250-ersuit tassami amerlaqaat. Qanoq nalliuttorsiornissaq ilissi tungissinninngaanniit malunnartissavisiuk? Tassa aasamut juulip qulinganinngaanniit 16 ilanngullugu pilersaarusiornikuuarput assigiinngitsorpassuarnik immersorlugu. Ilaatigut soorlu katersugaasivik suleqatigalugu, saqqummersitsinerit, pikialaartitsinerit, pilersaarutit ingerlaleruttorput. Aamma eqqaasinnaavara Qeqertarsuaq Race ullut pingasut ingerlanneqartussaasoq. Taavalu soorlu aamma arsaaffipput atertaartinneqartussaavoq, taaguutitaartinneqarluni, angakkussarfimmi sammisaqarneq, qittanneq, sorpassuarnik imaqartussaavoq nalliuttorsiornissarput. Aa. Innuttaasummi qanoq misigisassaqartinneqassappat, qanoq sammisassaqartinneqassappat? Tassa sammisassarpassuujumaarput, aamma pisussaq qanillippat ersarinnerusut saqqummiunneqarumaarput, kisianni tassa ullut tamaasa, ullut arfineq-marluk iluanni pisoqaannaavittussaavoq, ulloq siulleq persuarsiornartumik nalliuttorsiorneq aallarnertussaavarput, ullaarnaniik ataatsimooqatigiilluta, kommunip allafiata silataani naalagiarluta, qamutilittarluta, taavalu aamma ulloqeqqarsioqatigiilluta timersortarfimmi soorlu. Taamaammat illoqarfitsinni innuttaasut piffissaq taanna tikeraallumi periarfissagissaartorujussapput sammisaqarnissaminnut. Ja. Qanormi avataaninngaanniit Qeqertarsuarmukartussat eqqarsaatigalugu qanoq tikeraartitsigissavisi? Tassa uagut qaaqqusinikuuvugut immikkut aamma. Assersuutigalugu kunngikkormiut qaaqqunikuuagut, kisianni taakku paasititsinikuupput pisinnaanatik piffissaqannginnamik. Kisianni soorlu Qeqertarsuarmi borgmesteriusarsimasut ilaanni aamma tikittoqassooq. Inatsisartut siulittaasuat aamma tikittussaavoq. Taava aamma eqqaasinnaavara qanga avannaani naalagaasimasoq Philip Rosenthalip ernutaa Jens Rosenthal aamma maanga tikittussaavoq. Taakkuinnaanngillat, nalunngilara aamma Qeqertarsuarmiut Qeqertarsuarmiinngitsut, piukkoortut immaqalu aamma takornariarusuttut maannganngitsoorunanngillat. Ja, Qeqertarsuarmi sunngiffimmi pisortaq Simigaq Heilmann. Qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, iluatsitsilluarisi ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Ja, tassa ullumikkut sisamanngornermi aprilip ulluisa 20-anni aallakaatitsinerput aamma tamaanga killeqartissavarput. Illeq eqikkagaq arfininngorpat nalunaaqutaq 20.30 tassa qulingiluanut qiteqquppat isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Aallakaatitarlu toqqaannartoq nutaanik sammisaqarfiusussaq marlunngorpat aallakaatinneqarumaarluni. Unnummut qujanaq sinilluassamaarisilu.